Lapor siap, tugas, tugas kembali. Laporan selesai. Laksanakan. Take control. Teruskan perjuangan ini di samudera pelayanan dengan keteguhan ilmu dan keikhlasan bahwa yang telah Engkau jaga sekian zaman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang serampang serimping nih. Dalam selampe. Siapa nih yang di samping? Rombongan baru nyampe. Tukang jamu angkini kenceng. Pan padang dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Kalau emang bukain pintu. Enak aja lo, kira gua pembantu lo mau buka-buka pintu aja. Bang, kayak gelondongan kayak cendane sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana? Mau masuk rumah sakit Angkatan Laut Minto Harjo kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi segala, Bang. Jelas, Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat. Betul. Bawa muatan ke Keramat Jati. Benar. Saya datang anu rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Bang, gitu. Betul. Niat abang mau ngapain? Kalau niat baik tentunya kita terima, Bang. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari, cuman kita pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Nah, bukan begitu, Bang? Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Iya, kali-kali bapak kemarin pengen nyari pasien atau apa kan kita kagak tahu. Nah, Bang, Ah. beli rambutan di pasar baru. Betul. Pulangnya jauh ke daerah Cikini. Benar. Kalau bukan antara acara penyambutan kepala rumah sakit yang baru, kagak nantinya saya beserta rombongan datang ke sini. Waduh. Jadi abang datang beserta rombongan kemarin cuma lantaran sambutan penyambutan ketua rumah sakit Angkatan Laut yang baru. Benar, Bang. Nah, kalau cuma tanpa rombongan abang juga kita udah bisa, Bang. Lah iyalah. Hanya bisa begitu. Lah enak aja, kembang putih kembang setaman pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati para perwira di dalam belum berkenan kalau belum abang mau syarat buat dirinya. Wah. Pak, pakai syarat katanya, Pak. Bang, paling enak semur tahu. Betul. Kalau dimakan enak rasanya. Betul. Kalau boleh saya tahu apa, Bang, persyaratannya? Oh, jadi abang pengen tahu namanya syarat yang diadain rumah sakit Angkatan Laut. Iya, Bang. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin mati cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih, rubuhin dulu. Rumah sakit Angkatan Laut Minto Harjo punya palang pintu. Oh, jadi mesti rubuhin palang pintu. Namanya adat Betawi bongkar palang pintu, Bang. Oh, begitu, Bang? Iya. Bang, palang pintu bagaimana, Bang? Yang mesti saya bongkar? Oh, kalau masalah itu mah gampang. Bel, nah, Rasulullah hajar aja. Kasih tahu yang namanya palang pintu. Jadi abang pengen tahu yang namanya palang pintu, Bang? Iya, Bang. Pengen tahu? Pengen tahu. Kalau abang nggak tahu nih nanti saya kasih tahu. Oh, begitu. Makanya ayah kasih tahu sama abang. Oh, jadi kalau pengen tahu kasih tahu. Nah, karena abang nggak tahu. Iya, nggak tahu. Makanya saya kasih tahu. Makanya Kalau kita tahu. abang nggak tahu, berarti Kapan ini? Jadi abang pengen tahu namanya palang pintu, Bang. Jalan-jalan ke satu, jangan lupa beli baut. Bang, kalau emang abang pengen tahu saya jawara nomor 1 Angkatan Laut. Nih Bang, ayo bukan jungin jurus. Bang, berapa dalam kali semanan boleh juga Bang ayo tebarin jale. Berapa dalam abang punya mainan boleh juga Bang ayo jajan. Oke. Bapak enak banget, Masya Allah, tolak, masa gue ketapang monyet. Ganti. Apaan? Apaan? Ganti. Apaan? Sebotol minum. Boleh, itu kalau malam nggak boleh loh. Iya. Botol aqua. Kalau itu boleh al mineral. Cet. Hei, ya. Nah, tuh. Keras banget, ampun. Cuma segitu doang. Lu ada yang kayak Itu gitu? juga ada. Lurus bukan sembarang lurus. Ya. Lurusnya bambu di sumur batu. Benar. Ini jurus bukan sembarang jurus. Terus keluar abang punya palang pintu. Coba kita pengen dia. Kasih tahu. Iya. Kasih tahu. Benar. Nah, Izinan. iya. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu, Igor. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Betul. Kalau abang mau tahu yang namanya Jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musik. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan? Palang pintu gentar. Oh, promosi. Buruan, juragan yang masuk ke dalam. Apa lu mau masuk? Iya. Ah. Mau masuk. Anu orang suka. Bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Betul. Sekarang jadi tempat pemancingan. Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Bang, emang benar bang. Dulunya rawa sekarang tempat pemancingan. Oh begitu. Bang, pemancingannya ada di kali pasir. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Tapi perwira sini banyak yang naksir. Katanya mau muntah. Apaan? Ah? Bang, lu asal tahu tar bunyi petong 12 kantong. Iya. Jauh gue tembak, deket gue gotong. Nyari bangke lu geletak, no prajurit yang bakalan gotong. Lu gak tau gue siapa bang? Siapa? Nih, 12 pelor gue ngeles. Gue hebat. Golok gue tangkis. Hebat. Cuma satu gue takut. Apaan? Cuma suntikan. Ya. Bang, becak bang, bininya 8 banyak bandar di rawa blok. Gue dibajak kagak mempan, cuman tadi subuh dijedor, celana gue doang yang bolong. Bang, mah dari mana datangnya kita kalau bukan dari mati turun ke hati. Oh gitu. Ini hari abang mau sampai kita bang, kita buktiin capek bakal. Awas, jangan ambil saleh. Mana lo? Ha? Ha? Nih, nih. Ini bakal lu jalan. Bang, Apaan? Kemarin rumah sakit, ini masuk rumah sakit ini lagi gua enggak dah. Kebolong ada KJP. KJP. KJP itu kartu Jakarta Pintar PA. Bukan. Apaan? KJP, kartu jaminan palang pintu. Oh, dibikin. Tenang berarti. Ini gue colok pakai lo. Makanya tangkis PA. Masuk rumah sakit, lu masuk rumah sakit lagi nih, menang-menang dekat rumah sakit lu. Buruan. Mukanya keringetan. IGD deket, IGD deket. Gak apa-apa, Gor. Iya. Main dari Jumat, Sabtu, Minggu mata gua kecolok mulu. Ah, jangan macet-macet lu. Dibayar 200, Pak. Awas, awas, awas. Awas lu. Kaki lu. Stop. Nah, cakep, cakep. Nah, gitu gua demen. Kuat juga lu, Bang. Iya. Ayo, jangan kasih masuk kalau begini mah. Waduh. Yang tajam aja. Oh, semangat. Kang Deddy, bawa golok Hei, mana? hei, ini Jakarta Barat bukan Bandung. Apaan lu Bawa golok tajam lu, golok sembarang. Ya. Lu bela, kalau gua dimasukin ke barak bingung gua. Jakarta Pusat. Wih, sakti. Wih, sakti. Wih, terbalik. Lu dengerin bapak juga ogah. Lupa. Woi. Ah, mana lu? Ini skenario nih. Apa? Buruan, mana lagi? Beneran ini mah. Apaan, Bang? Oh, jadi abang jagonya? Abang? Abang kalau jadi jago, ayo mundur, Bang. Terus? Tapi kalau abang nyari anak ganteng, ayo maju. Waduh, gulali gula Jawa, mie tek-tek ayam penyet. Begitu? Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Ini bukan ketek monyet. Apaan? Keranda jenazah. Udah, Buruan. Pan paling enak ikan penyet. Ya. Bikin mulutnya kayak kedong dong. Oh, begitu. Ini lu katain muka gua ketek monyet, Bang. Tapi perempuan sini yang minta gendong. Ayo, cepat. Galak banget ini. Berat ini. Ah. Wih, golek keluar golek. Golok, udah ganti. Ah! Ah! Hei! Hei! Nah, royok dah. Iya, Hei! royok dah. Hei! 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 Nah, Oh, ganti. nih, kalau jagoan di orang belum nih. Awas. Awas. Hei! Hei! Ah! Hei! Hei! Ya! Ya, jadi begini. Lu takut, lu takut lu. Mereka lu di bahan lu. Apa kayak keranda, keranda mayat. Cuma segitu doang kemampuannya. Apaan? Ah, gimana, Bang? Apa udah boleh masuk ke rombongan saya, Bang? Saya mau tanya nih. Iya. Abang datang kemari bawa rombongan siapa? Bang, mangkenya Bang punya mata lihat baik-baik, Bang. Iya. Yang saya bawa nih, Bang, Bapak Dokter Imam Suhada. Oh, jadi yang abang bawa nih Bapak Kolonel Dokter Imam Syuhada yang bakal gantiin jadi ketua umum di sini. Benar, Bang. Kalau itu mah emang lagi ditungguin, ya. Iya aja. Nggak, lu kagak ngomong dari awal, cuma udah rombongan, rombongan aja. Lo nya aja gua datang lo marah-marah. Nah, Mau lagi sariawan. Sariawan. Kan orang kata bilang, mancing ikan di Mangunjaya, pulangnya jauh ke Kampung Setu. Kita doain nih kepemimpinan Pak Imam Suhada biar Rumah Sakit Angkatan Laut sukses dan jaya selalu, bakalan menjadi rumah sakit yang nomor satu. Nah, itu, Pak. Kalau ini emang lagi ditungguin, Bang. Oh, begitu? Kalau begitu masuk deh, Bang. Boleh masuk, Pak? Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan selamat datang dan selamat bergabung. Semoga selalu diberikan kelancaran dalam mengemban amanah dan membawa kemajuan bagi Rumkita Dr. Minto Harjo. Dengan demikian acara tradisi selesai. Lapor siap, tugas kembali. Laporan selesai. Laksanakan. Acara tradisi selesai. Yang kami hormati Karumkital Dr. Mintohardjo beserta Ibu berkenan meninggalkan tempat acara. Demikianlah seluruh rangkaian acara pada hari ini. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.